Айдар ağa, я вас прошу коротко рассказать о той работе, которую вы сегодня возглавляете в качестве члена рабочей группы. Пожалуйста. Selâm aleyküm, sayğılı arqadaşlar. Doğrusını aytqanda, men birinci kere iştem, men bir gruppanı rehberi ekenim. Doğrusını aytqanda, men daa maña kimse aytqanı yoqtır. Lâkin, men birinci kere, men deyim, men birinci kere iştem, men de bir gruppanıñ reberi olğanı, şu gruppanıñ reberi olğanına men bugün bu yerde iştem. Umumen alğanda, elbette, bu pek mürekkep şey. Doğrusını aytqanda, bu bizim temelimiz. Til bar, halq bar. Çoq yazıq ki, halqlar kite, ana tilimiz öle. İsteymizmi biz onı, istemeymizmi biz, demek, biz köremiz ki, şimdi, demek, ana tilimizde laf etken adam bir-eki dane taparsız ve bitti. Biz, Özbekistanda sürgünlikte yaşağanda, biz bellegen edik, Vatanğa qaytırmız, epimiz, isteymizmi, istemeymizmi, ana tilimizde laf etermiz, öyle şaraitler doğurırmız, til şaraitleri, ve öz-özüne ana tilimiz qaytar, dep belletken edik. Yañlışqanmız, arqadaşlar. Kitken sayın, mına, bizim, demek, yaşlar, adamlar kitken soñ, ekseriyetnen, ana o yaş balalar ana tilinde laf etmeyler. Siz köresiz, bu til siyaseti deyler buña. Ükümet er vaqıt birinci yerge til siyasetini qoya. İqtisadiy taraftan, elbette, ağırlıqnı, maddiy ağırlıqnı biz köremiz. Biz köremiz ki, evler qurmaq kerek, soqaqlarnı tüzetmek kerek, suv ketirmek kerek. Birinci biz başladıq şu işlernen oğraşmağa. Tilnen degil, dinnen degil, mekteplernen degil. Lâkin mına bu qanunnı qabul, eger de bu regional tillerniñ qanunı qabul etken soñ, Qırımda çeşit türlü laflar başlandı ve birinci bu laflarnı biz Meclisniñ rehberlerinden eşittik. Elbette, menden soradılar, siziñ fikiriñiz nasıl? Men kesen-kes cevap berdim, şu regional tillerge qarşı çıqqan adam, şu halq duşmanı. Doğru. Bu bir şey uydurmağa keregi yoq. Gazetada da çıqardım, men özüm intervyü bergende Ayder ağa böyle yazayıqım, men dedim, yazmay. Çünki öz ana tiliñe qarşı çıqqan soñ, sen nasıl rehber ola bilirsiñ? Sen ana tiliñni satqan soñ, sen daa ne? Elbette, biz onı yahşı bilemiz, ne içün bu mesele yapılğanı. Bu mesele yapıla, ana o demek 450 deputat yer içinden bir yerçikni almağa. Aldıq o yerçikni, arqadaşlar. Qaç yıl eki yerde oldı, üç yerde oldı. Ne berdi meni milletime şu demek eki, üç. Men qarşı degelim, arqadaşlar, bugün de demek biz diñledik çıqışlarnı. Elbette, belkim kerektir, no lâkin men sizge öz fikrimi aytayım. Mına mında yüzlene deputat bar Qırımtatar Şurasında, mında, to est, Qırım Şurasında, Allah qısmet etse, Qırımtatar Şurası da yañlışqanım olur, inşallah. Demek, Qırımdan, demek, yüz deputat bar. Yedi dane deputat, on dört deputat oldı, on beş deputat oldı. Ne fayda ketirdiler şu deputatlar meni halqıma? Bir dane esas qanunnı, eger Özbekistanda, siz bilesiz, halq nakazı bar edi. Halq nakazınıñ birinci, demek, mesele punktlarından bir Vatanğa qaytmaq, devletçilikni tizmek, tiklemek. Doğrumı? Doğru. Yaptıqmı biz bunı? Biz bu vaqıt kiyecek mına böyle pis adamlar, Graç kibi pus pis adamlar bizge satqın deyler. Biz oğa sudqa bile berip olamaymız. Ne içün? Biz satqınmız. Bu ükümet bizge bir şey berecegi yoqtır. Men sizge tarihtan aytayım. Bazı bir arqardaşlar mına bu bizim vatanımız dey, no lâkin bilmeyler. On altıncı asır İsa peyğamber doğmazdan evel menim halqımnıñ tamırları mında edi. Olarnıñ adları tavrlar, tav, tavrı deyediler, kimeriytsi deyediler, skifı deyler. Tavrı degeni tav erleri. Olar içün kiyik söz. Bu tav erleri dağda yaşağan, demek, qabileler. Mına arqadaş Qazahstandan keldi. Tav degeni bizde de qıpçaqlar. Bizim tilimiz qıpçaq-oğuz tilleri esasında azırlanetken. Bu bir söz degil. Kimeriytsi degenleri olar içün kimeriytsi, bu kemi erleri. Bu adamlarda kemiler bar edi, gemiler bar edi. Cenüplerde içün kemi erleri. Kemer degen söz, şeer bar Türkiyede de. Tauros degen şeer, dağlar bar Türkiyede. Mına bu türkiy qabileler evel-ezel zamanlardan bu etraflarda yaşağan edi ve bu adlar, tav erleri, kemi erleri, bu gemilernen yürgeni içün olarnıñ adları, olar, başqa milletler, kimeriytsi dey ediler. Ve bizge olur-olmaz demek masallar yazalar, Tavrı napadali na greçeskiy suda, dey. Tav erleri, dağda yaşağan adam, bayırlarda yaşağan adam, olarda gemi yoq edi. Amma kemi erleri, elbette, kimeriytsi napadali na greçeskiy suda, elbette. Lâkin bu ilimde, mına bu şimdiki ilimde mahsus demek, em ruslarnı, em ukrainlerni öyle bir qarıştırıp qoydılar ki, olar da öz tarihını bilmeyler. Şunıñ içün, demek, biz temelli halqmız, men daa, men yazam şimdi balaban tarih kitabı, yaqında, demek, 570 saifelik Qırımtatar tili degen kitapnı neşriyatqa berdim, Alla qısmet etse, bu yılnıñ soñuna çıqacaq, 570 saifelik Qırımtatar tili. Demek, men endi başqa kitaplarnı men şimdi aytmayım, 26 dane kitap yazdım, olarnı çoq yazıq ki, siz bilmeysiz, no lâkin demek, biz temelli halqmız. Biñ yıl, 2000, 10.000 degil, çünki bir zamanları, beşinci asır İsa peyğamber doğmazdan evel Gerodot degen bir tarihçı bar edi. Gerodot degen tarihçı yaza, skitler, dey, skitler dört gruppağa bölüneler, dey. Birinci gruppa, dey, zemlepaştsı, dey, ana olar boğday asray ekenler de, Rimskuyu imperiyu obespeçivayut zernom skifı zemlepaştsı. Baqıñ, bizge tavrı, to est skifı köçebe alda yaşağan kiyik bir halqlar dep belli. A o boğdaynı asrap, Rimskaya imperiya uvarlarğa boğday satqan halqlar, olar köçebe alda yaşarlarmı? Ekinci, skifı dey, zemlepaştsı, pahari dey. Ana o pahari dey, baqıñ, boğday asray ekenler özleri içün, sarımsaq saça ekenler, soğan saça ekenler, bercimek, çeçevitsa saça ekenler ve i proso. Ne demek saç? Beş dane kultura. Beş kulturanı asrağan adam köçebe alda yaşay. Mahsus demek mına bu alimler, bütün alimler, ukrainlerden sorasañ, demek bu nelerden, Gerodotnı oqusaq köremiz. Eñ demek meraqlısı ekinci, toy üçünci ve dördünci gruppalar. Üçünci gruppağa, dey, gelonı-skifı, dey. Gelonı-skifı govorât na greçeskom yazıke i na skifskom yazıke, dey, no sami oni greki, dey. Bilesizmi, olardan qalğanı o beşinci asır İsa peyğamberden doğmazdan evel. Bilesizmi, bu nasıl millet, gelonı-skifı? Gerodotnıñ zamanında yunan tilinde laf etkenler ve skif tilinde laf etkenler. Urumlar, arqadaşlar. Endi demek a o grek tilini bütünley unuttılar, skif tilinde, qırımtatar tilinde laf eteler olar. Buña bir alim, mına Ukrainanıñ alimi bir danesi bu işke qarşı qarşı çıqıp olamay, çünki olar tillerini bilmeyler. Men, demek, aydı, toqtatayıq, temelli halq em biñ yıl, 2000, 3000 yıl evelki degil. Demek, bizim tilimizniñ, demek, negizleri şumerlerniñ tillerinde 186, 186 söz birikmesi, söz degil, söz birikmesi bar. Şu şumerlerniñ tilinde, bu, demek, Tigr ve Yefrat özenleri arasında yerleşken şumerler yedinci asırda, İsa peyğamber doğmazdan evel, bizim ecdatlarımız anda barğanlar da, o dördünci gruppa, köçebe alda yaşağan skitler, olar köçebe alda yaşamay ediler, eto была armiya skifskaya, skiflerniñ askerleri edi, olar baralar, yerleşeler, baqalar, Ve men bunı bilesizm, mına örümçekni siz bilesiz, e? Örümçek özüne bir yuva toquy. Şu yuvağa uçıp kele çibin. Bir aftadan soñ çibinden ne qala? Bir şey qalmay, e? Bizim qarbaba-qarbedelerimizniñ bir qısmı ana o şumerlerge barıp, a o şumeriyskiy kulturada tek sözlerimizni qaldırdı anda. Bular özleri semit olıp kittiler, ana bu yedinci asır. Bu Gerodot yaza, men onı netmeyim, men özümden. Şimdiki bir dane tarih kitabında siz bunı körmezsiz. Gerodotnı, soñ Ptolemeyni, birinci asırlarda endi Ptolemeyniñ yazğan şeyleri. Bizim ecdatlarımız, a bu Baltiyskoye more bar da, onıñ etrafında yaşay ekenler. Bu Ptolemey yaza, Vokrug, dey, Skifskogo morya jivut skifskiye plemena, dey, vmeste s dikimi mestnımi plemenami, estontsami, latami, estami, latami. Bu Ptolemeylerniñ, bu büyük tarihçılar yazğan şey. Ne qaldı ana o ecdatlardan olar anda barğan soñ? Elbette, siz bilesiz, ana olarnıñ qanı da siñip kittiler. Ve meni bir şey şimdi, demek, doğrusını aytqanda, raatsızlamay, nasıl aytayım men sizge, ileride, Allah qısmet etse, bu bizim ögümizge çıqacaq, kene de köremiz, çıqar. Mına bu Vernadskiyni çıqarğan qanunı. Onı sovet ükümette iç bir kimse qabul etkeni yoq. Noosfera dey. Noosfera degeni, olarnıñ, demek, bu qanunğa köre, millionlarnen başqa millet kelsin mına bu yerge, asırlar keçer, olar öz menligini yoq eterler ve yerli halq kibi olurlar. Buğa deyler noosfera. Bunı yaqında kene de, demek, men bir yaqında bir doklad yapacam, Türkiyege çağırdılar, Allah qısmet etse, 23-nde. Demek, biz körip oturamız, yüzlernen, biñlernen ruslarnı mında ketirdiler. Doğrumı? Bu ruslar endi Rusiyeniñ ruslarına iç beñzemeyler. Olar vaqtı keldi bizim ana tilimizde laf ettiler. Şimdi meni ana tilimde laf etmeyler, ne içün? Mına bu til qanunı, mına bu gosudarstvennaya programma degen şey, demek til siyaseti degeni bizim tilimizni yoq ete. Mına bu regional tillerniñ, demek, eger biz yerine ketirmesek, Allah qısmet etse, kerek olsa meydanğa çıqayıq. Birinci men çıqarım. Ne içün deseñiz, Rasul Gamzatovnıñ yahşı sözleri bar, arqadaşlar. Eger menim tilim yarın ölecek olsa, men azırım bugün ölmege degenler. Mına bu şekilde balalarnı terbiyalamaq kerek. Men bu meseleni Taşkentte başlağan edim, meni 84-nci senesi bir kereden, mına Timur ağa yahşı bile, TSK Kompartiya Uzbekistanu berdi ukazaniye, Memetova snять s rabody, aldılar. Soñ çoq vaqıt meni tatar bölügine, yedi yıl tatar bölüginde ders berdirmediler. Şimdi maña kene de areket başladı. Çünki men tatar balalarğa milliy añnı aşlamağa isteyim. Ne içün deseñiz, elbette, bir adamnı çetletirler. Laf yoqtır. Maña o kerekmi? Yahşı. Arqadaşlar, demek, kene de şu regional tiller aqqında. Qolumızdan kelgence epimiz qol tutıp, şu qanunnı qorçalamaq kerekmiz. Bunı, demek, qırımtatar tilini şu regional tillerge kirsetmege istemeyler. İstemeyler. Ne merkez istey, ne bu yerli halq istey. Olar da istemeyler, demek, qırımtatar tili inkişaf etken. Eger qırımtatar tili inkişaf etse, başqa tiller kibi, bular episi keçecekler bizim tilge. Uzaqqa barmayıq. Mına bu yıl kiriş imtianlarında qırımtatar bölüginde birinci olaraq 12 dene bala qırımtatar balası olmayıp ariza berdiler qırımtatar bölügine kirmege. Ne içün? Regional til yañı işlep başladı. Daa daa işlegeni de yoqtır, qabul da etmediler amma, lâkin olar köreler, şu qanunnıñ, demek, küçü pek quvetlidir, arqadaşlar. Men kene de aytam, mına bu, demek, siyasiy aqımlarğa muracaat etem, arqadaşlar, qolumızdan, men işittim, meni de şu komissiyağa kirsetken ekenler. Bir zamanları Uzbekistanda Karimovnıñ komissiyası bar edi, til boyunca, demek, TSK Kompartiya Uzbekistana, soñ, demek, prezident yanında. Men şu komissiyanıñ azası edim. Biz uzbek tilini devlet tili olaraq işletkenimiz, işlegenimiz içün bizge, deme, teşekkürnameler de berdiler, bu teşekkürnameler. Bir daa tekrarlayım, qanunnıñ küçü pek büyüktir, pek büyüktir. Eger maña muracaat etip de aytsalar, siz bu işte, iç keregi yoqtır başlıqnı ki, aza olaraq men çalışırım. Men bugün mında kelgenimniñ de sebebi esas şu til boyunca. Elbette, deputat kerek bizge. No, bir şeyçik de aytmaq isteyim. Arqadaşlar, men tarihni yahşı bilem. On altıncı asır İsa peyğamber doğmazdan evel Kitaydan başlap, şu Rim imperiyasına qadarğaca episi. Baq, keçirdim, yüzlernen tom kitaplar menim stolumda. Özümizniñ tarihını yazıp başladıq. Men dünyada bilmeyim devletçilikni, burun qanatmayıp berilgen devletçilikni bilmeyim men dünyada, qardaşlar. Elbette, qolumızdan kelgence biz, ana o demek, yavaş-yavaş yapmaq kerekmiz. Biz, biz yavaş-yavaş yapqance, biz mında 50 adam deputat olğance bir, bir danemizden bir şey olmaz. Çoq sağ olun. Now.